Sì, sì, sì sembra continuando con questo suono pensa proprio se aggiunga di orare a passare le luci e augurare e augurare una buona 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 appare buona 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 la buona d'accessi just d'accessi unui buonanotte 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 pasticcini buonanotte buonanotte i piccoli mageroni manda un bacione che li spera quindi io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio se aggiunta l'ora di abbassar le luci e augurar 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 buonanotte pasticcini buonanotte buonanotte un bacione buonanotte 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 spero che questo momento di relax sia stato rilassante per voi quanto lo è stato per me perché per me lo è stato veramente veramente tanto e penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio che per me sia giunta l'ora di abbassare le luci e augurar e augurarvi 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 una buona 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 buonanotte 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 sogni d'oro buonanotte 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 i amici buonanotte un bacione che le spera? io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio se aggiunta l'ora di a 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 un bacione calis per penso proprio penso proprio penso proprio proprio si ti ajuda l'ora di a passar le e augurarvi augurarvi una buena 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 buona notte buona notte buona notte buona notte buona notte sognitor good night sweet dreams good night sweet dreams when a smart upon me buon notte buon notte buon notte buon notte buon notte buon notte anche a me a quest'ora un bacione che li spero spero bene penso proprio penso proprio qui si aggiunta giù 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 allora gravidi abbassare le luci e augurare augurarti augurare augurare a te una buona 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 notte buona notte buona notte buona notte buona notte buona buona siedor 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 dormi bene ecco hot oppicito buona notte buona notte buona notte buona notte buona notte buona notte buona che Buona giornata, tutta la sua. Buona giornata, tutta la sua. Buon nuit, buon nuit, buon nuit. Buon nuit, buon nuit. Buon nuit, buon nuit. Buon nuit, pasticcini miei, mando un bacione. Buon nuit, pasticcini, che li spera quindi a questo punto io penso proprio penso proprio ma proprio si è aggiunta l'ora abbassare le luci e augurarti augurarti una buona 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 notte buona notte sogni d'oro buona notte buona notte dolce sueños buonas noces dolce sueños buon nuit buon nuit good night buonanotte pasticcini buonanotte pasticcini un bacione questa energia positiva però la devi prendere che è l'espera bene io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio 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 si aggiunta allora di al passare le luci e augurarti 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 buonanotte buonanotte sogni d'oro sogni d'oro good night Good night, sweet dreams Buenas noches Dulce sue Buon nuit Buon nuit Buon nuit Buon nuit Good night Good night Good night Good night Buon notte pasticcini Un bacio Calis vera So I think I think I think I think It's time to To learn To learn Scratch Scratch And to wish you Wish you Wish you A good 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 night Good Sweet dreams Point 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 Good night Sweet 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 dreams Slug Zuck Zuck Buon nuit Buon nuit Buon nuit Buon nuit Buon nuit Buon nuit soñi toro buenas noches dulces sueños buenas noches dulces sueños pon me bonnoi bonnoi goden night goden night goden night good night my little pastries what a big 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 kiss que dispera spero davvero che vi siano piaciuti questi prodotti spero davvero che vi sia piaciuto questo video e penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si è aggiunta l'ora di abbassare le luci e augurarvi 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 una buona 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 notte buona notte buona notte buona notte buona notte sogni toro good night sweet dreams sweet dreams buona notte stulces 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 buona notte buona notte buona notte pasticcini un bacione che li spero cinque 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 quattro tre due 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 e uno e penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio si è aggiunta l'ora di dove tiene mi un mi mi vida si Buona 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 note Buona notte soñador buonanotte soñador good night sweet dreams good night sweet dreams and smell soñador soñador good night good night good night bachone bachone que l'espero